in rin ni thum hian hei zong tur kan chaudona parina nen parina chin kha hei ron lang ter tur mai alu ping man zong tur hi atui em maya a thlum tui sia dam doi thalu tuk mai ni hei kol pa sa ang deuh hian a oma khituar to ma hei hi zong tur kung ania azam chi nia bekang kung te poi ang dewa hei an dia ran chau chuak le ta chuan hei kung ania bekang kung ang te poi ang lek lek a azam ve thei treu ani hei lai hi ra ni hei hi ra ania bekang ra ne ang deuh lek hei po bete ang deuh te me te po ang deuh ne bete me te po ang deuh ni hei hi zong tur kol pa sa ang deuh ani bul nei chi